Tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele, kuulajatele ja ka uutele tulijatele. Tänases ladumises teeme siis, vaatame siis teie energiat, et kus te omadega olete siis energeetiliselt. Ja siis võtan ka siit soovitusnõuande või siis sellise sõnumi teile, millele te võiksite sellel hetkel oma tähelepanu suunata. Ja seda siis seedida oma kehaga, mitte mõistusega. Nagu ma ikka jälle rõhun kogu aeg. Ja tegemist on siiski üldise kaardiladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Ja kui on soov personaalse kaardiladumise järgi, võite siis alati mulle kirjutada. Samuti on võimalik teil tellida minu poolt loodud siis sellised videod. Hetkel on 2 videot saadaval, kus või kes soovivad ennast tõeliselt tundma õppida ja kes soovivad enda tõelist olemust avastada, vabastada alla surutud emotsioonid ja elada vabaduses ja armastuses, siis neil on pakkuda sellised videod, mis on tegelikult omavahel kõik seotud ja loovad tervikliku pildi. Ja esimeseks selleks videoks, mis mul on pakkuda teile, on siis emotsioonide läbiseedimine, kus ma siis räägin teile, mis on emotsioonid, võtame need lahti kõige sügavamal tasandil, räägin teile, mis on 4 algallikat, kus emotsioonid saavad üldse alguse, miks ja kuidas me unustame oma emotsioonide tundmise, sellepärast et me oleme tegelikult sündinud selle omadusega või selle teadmisega, kuidas siis emotsioone kehast läbi lasta, kuniks me siis nagu õpime neid alla suruma ja mitte enam tundma. Ja siin ma räägin ka siis selles videos, ma räägin siis ka sellest, et kuidas taas õppida oma emotsioone terviklikult tundma, et te saaksite siis loomulikuks, et see saaks siis loomulikuks osaks sinu elust. Ja läbi selle emotsioonide vabastamise siis hakkavad muutused toimuma ja muutuste loomine toimub siis läbi sekundite, minutite, tundide ja päevade. Ja see on püsiv. Ja tulemuseks ongi siis omandada oskus tunda, vabastada ja transformeerida oma emotsioone teadlikult ja kergusega, et elada täielikult ja oma väes. Ja selle video kestvus on siis 68 minutit ja teiseks videoks on mul pakkuda teile siis seda, kes me tegelikult oleme ja mis on 3D ehk maatriks ja selle kestvusaeg on siis 119 minutit pikk. Selle videoga te saate teadlikuks ja liigute vabaduse uuele tasemele. Ja seal ma räägin siis, kes me tegelikult oleme ja kuidas alla surutud emotsioonid hoiavad meid siis nii-öelda ka 3D's ja mis on see 3D illusioon üldse, kuidas vabastada end 3D piirangutest ja elada sügavamal vabaduse ja armastuse tasandil või sellesse tasandisse liikuda, kõrgemale tasandisse. Ja selle tulemuseks ongi siis sa mõistad sügavamalt oma olemust, maailma struktuure ja väge, et liikuda sügavamale ärkamise ja vabaduse suunas. Et kui sa oled valmis muutusteks, siis need videod on just nimelt sinule ja teekond siis sügavamale eneseteadvusesse, eneseteadlikkusse, vabadusse ja puhtasse armastusse. Sest tegelikult oled sina oma reaalsuse looja, seda teed sa kogu aeg, oled sa sellest teadlik või mitte. Ja nende videode kaudu on võimalik siis teil jõuda tagasi
oma tõelise mina suunda või jõuda tagasi siis oma tõelise minani ja hakata elama oma tões. Ja tõde on tegelikult ju tegelikkuses lummavalt ilus, kui vaatame seda avatud südame ja meelega. Kui suudame ego poolt loodud piirangutest läbi näha, muutub elu tõeliseks kunstiteoseks, voolavaks, maagiliseks ja täis lõputuid võimalusi. Ja kui inimene kogeb oma tõelist olemust, kaob vajadus pidevalt midagi taga ajada või välises midagi otsida, siis avastad, et rõõm ei ole kuskil väljaspool, vaid see on juba sinu enda sees olemas. Sa ise oledki rõõm, rahu ja armastus. Ja isegi kõige lihtsamad hetked nagu tuule puudutus nahal, päikesevalgus silmades või vee maitse huultel muutuvad imeliseks kogemuseks, sest sa ei ole enam mõtete või ego vangis, sa lihtsalt oled. Ja see on tõeline vabadus ja armastuses olemine. Ja kellel on soov siis neid videosid soetada, siis samuti saate mulle kirjutada ja oma soovi avaldada. Nii, aga liigume edasi siis ladumise juurde, milleks me siia siis tulime kokku. Ja teen seda 2 gruppiga, gruppide valik on teie ees. Ja vaatame grupp number 1, millistes energiates te hetkel olete. Grupp number 1, millistes energiates te siis hetkel olete. Siin on ilmselt tegu sellise energiaga, kus te olete nagu justkui valiku ees või siis nagu te tunnetate ja tajute selliseid tõuse ja mõõnasid. Teil on mingisugused valikud ja te peate mingisuguse võib-olla otsuse vastu võtma. Need valikud on võib-olla seotud teie kas perekonnaga või emotsionaalse heaoluga. Ilmselt te püüate mingit tasakaalu saavutada nii mõistuse kui emotsionaalsuse vahel, et seal toimub võib-olla teil mingisugune kõikumine ja võib-olla ka teie enda perekonnaga seoses võivad mingisugused otsused või tasakaal päevakorras olla. Et tunnete ja tajute neid tõuse ja mõõnasid võib-olla hetkel ja püüate nagu ratsionaalselt kuidagi enda jaoks selgeks mõelda või analüüsida neid asju, mis praegusel hetkel toimuvad või on teil vaja siis tõesti mingisugune valik teha või lausa kohaneda mingisuguse situatsiooni või olukorraga, leida paindlikkust ja erinevate võimaluste vahel žonglöörida. Aga igal juhul, kas siin ongi siis see tasakaalu leidmine hetkeseisul ja valikute võimaluste situatsioon ilmselt. Ja te tajute seda tõusu ja mõõnasid. Te hästi palju analüüsite selle olukorra üle mõtiskledes ja püüdes võib-olla neid lahendusi leida või siis seda valikut teha. Aga jah, siin on nagu sellist, siin on seda žonglöörimist erinevate võimalustega või erinevate olukordadega, erinevate olukordade vahel ka lausa võib siin olla, aga siin on ka sellist energiat, kus te tuleb teha mingisugune valik või leida see tasakaal ja selle üle te nagu väga palju mõtisklete ja see võib olla siis seotud kas teie perekonnaga või teie emotsionaalse heaoluga. Et siin lühidalt sedasi vaadates.
millistes energiates te hetkel olete. Ja sõnum ongi, et lõpeta jooksmine oma tunnete ja emotsioonide eest. Tunne lõpuni oma emotsioonid ja laengud, siis lõppevad ka teie kannatused. Ehk siis te oletegi võib-olla siin segaduses ja ilmselgelt ei tea, mida siis teha, mingisuguseid valikuid teha või kuidas seda tasakaalu saavutada. Ja te jooksete nagu kogu aeg oma tunnete eest ära või te ei oska nendega ümber käia. Aga siin on kõige lihtsam viis ja kõige selgem lahendus on see, et lõpetage oma tunnete eest jooksmine. Tundke lõpuni oma emotsioonid ja laengud, siis lõppevad ka teie kannatused. Ja see pidev analüüsimine ja tõusude ja mõõnade tunnetamine, kus te ei tea, mis valikuid teha, kus te songlöörite erinevate võimaluste vahel, aga te ei leia seda pidepunkti või enda sees seda tasakaalu. Mida sa ei taha ohverdada, millest sa ei taha loobuda? Et küsi iseendalt, mida sa ei taha ohverdada ja millest sa ei taha loobuda, et midagi on kuskile, kuhu sa oled kinni jäänud, et millestki sa ei taha nagu lahti lasta. Ja ilmselt see on kas siis sinu enda mõttemuster, mingisugune hirm, emotsioon, laeng, millega sa siis nagu ei olegi nagu silmitsi suutnud seista, vaid püüad nagu kogu aeg mõtestada ja analüüsimine, kui sa kogu aeg selle analüüsi sees oled, siis sa võidki sinna ringi ratast käima jääda. Et see võib olla lõputu analüüs, sa võid lõputult ja lõputult ja lõputult analüüsida, igast erinevaid võimalusi kaaluda, aga lõpptulemuseks sa ei jõua nagu sellest analüüsist nagu tulemusteni või valikuteni, sellepärast et või see ego ja meel võtab kogu aeg mineviku sündmustest väljastpoolt mineviku sündmustest ja kõigest sellest, mis sa oled varasemalt omaks võtnud, need varasemad sündmused ja ta proovib neid kuidagi nagu puslet kokku panna selle praeguse sündmusega ja seal ei toimu mingisugust muud arengut või selget nägemist või muutuseid, sellepärast et ta kogu aeg püüab, tahab kogu aeg püüad nagu selle vana informatsiooniga sobitada praegust informatsiooni. Ja sellepärast ei saa ka tulla mingisuguseid uusi võimalusi, valikuid ja tihtipeale ja me jääme nagu vanadesse mustritesse kinni, sellepärast, et meil on need laengud, emotsioonid, mis meie kehas on. Ja läbi selle siis kogu aeg püüame neid lahendusi saavutada. Me ei julge isegi mingisuguseid teatud samme teha, mida sa ei taha ohverdada, millest sa ei taha loobuda, eks ju. Me ei julge millestki lahti lasta, sest me klammerdume selle külge ja me ei ole kindel, mis seal meid ees tulevikus ootab. Ja see ongi see on nagu surnud ring ja me jäämegi sellesse nagu ringi üles-alla pendeldama, siia-sinna, ühest äärmusest teise pendeldama, et me ei leia nagu seda tasakaalu, sest meil on tohutud hirmud, tulevad sealt alt, võib-olla pealispindselt ei saagi aru, et seal mingisugune meeletu hirm on, aga seda tunned kogu aeg seda rahutust ja sa ei ole nagu eluga rahul või sa ei ole üleüldse selle olukorraga rahul, eks ju, ja siis sa nagu ei leia neid lahendusi ja siis see võib päris kurnav ja stressirikas olla lõppkokkuvõttes. Et mida sa ei taha siis ohverdada, millest sa ei taha loobuda, ära klammerdu olnu külge, olnud asjade külge, inimeste külge, et lase lahti. Millega me tekitame kannatusi, inimene oskab endale tekitada ideaalselt kannatusi sellega, kui ta klammerdub millegi külge või ta lükkab endast midagi eemale, mida ta ei taha kogeda ja tunda. Aga tegelikult neid asju peab tundma ja laskma endast läbi voolata.
nii, vaatame teile selle sõnumit või seda sõnumit teile, mis aitaks teil sellest olukorrast võib-olla siis nagu välja tulla või mis on see sõnum? See sõnum ongi teil siin, et võtta kokku enda julgus, et see kaart näitab seda julgust. Võtta kokku endas kõik see julgus ja need lained lainetavad ikka ja jälle kivisele kaldale ja need iidsed kivid seisavad silmitsi iga tormiga tugevalt ja kindlalt nii-öelda paigas. Teis on püsiv, igavene, kirglik olemuse sügavus. Pole midagi, millega te nagu ei saa silmitsi seista. Olete selline valgussüdalane justkui. Astuge edasi ja seiske enda eest kirega. Ja ole oma kõigis tegevustes justkui laitmatu. Sest praegusel hetkel ei ole nagu aeg olla arglik ja tõmbuda tagasi, just nimelt tunnistage oma hirmu ja tegutsege ning liikuge edasi. Sest te olete tugev ja võimas ning teil on suurepärane vaprus ja julgus. Aga kus te jäätegi toppama, ongi see, et te ei tunnista oma hirmu. Te ei taha midagi ohverdada. Te ei taha millestki loobuda ja te ei vaata otsa oma emotsioonidele ja hirmudele. Hirm on emotsioon, eks ju. Te ei vaata otsa oma emotsioonidele ja laengutele, hirmudele ja te jäätegi nagu üles-alla pendeldama ja te jäätegi nagu selle lõksu, kui te jääte analüüsima, lõputult analüüsima. Et kui te, siin ongi nagu julge otsa vaadata oma hirmudele ja liigu edasi, julge otsa vaadata oma hirmudele ehk emotsioonidele ja laengutele ja tundke need lõpuni ja selle kaudu te näete ka võib-olla või isegi ei näe või näete, mida sa siis kardad ohverdada või mida sa siis kardad endast maha jätta või millest sa nagu varasemalt ei tahtnud loobuda või sellepärast, et sul on hirm ja sa nagu klammerdud selle külge, aga kui sa klammerdud millegi külge, arvates, et see loob sulle nagu mingisugust turvalisust, siis te näete isegi, et see ei ole see. See ei vasta tõele, seepärast, et su tunne ütleb teist ju. Sa tunned ju teistmoodi ennast. Ja siin on julgus vaadata otsa oma hirmudele, neid tunda ja lasta lahti klammerdumisest millegi külge, mida te arvate, et loob teile mingisuguse turvalisuse, aga tegelikult loob teis päris korraliku segaduse ja rahulolematuse, millega te siis olete nii-öelda selles tsüklis või kinni jäänud. Ja läbi analüüsi seda nagu justkui seda vastust ei tule, sa pead leidma tasakaalu nii mõistuse kui keha suhtes. Et kui me jääme sinna meeletasandile, siis me jäämegi sinna, võimegi lõputult jääda ja analüüsida. Need on lõputud võimalused, mis sealt võivad kõiksugu erinevad variandid tulla. Miks sa seda ei peaks tegema ja miks sa sellest peaksid kinni hoidma ja miks see on vale ja miks see on õige ja nii edasi, et sa võidki sinna nagu selle ringile jääda. Et siin on vaja sulle korralikku julgust, et vaadata otsa oma hirmudele ja kui sa nüüd julged seda teha, siis näete, kuidas tulevad lahendused. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast, kohtume juba järgmises videos. Ja grupp number 2, kes valis siis selle kaardipaki või mis iganes kujul te selle valiku tegite. Vaatame nüüd, millistes energiates te siis olete. Millistes energiates te hetkel olete?
siin ma näen, et te pingutate päris korralikult oma mingisuguse eesmärgi nimel võib-olla. Et saavutada võib-olla kas siis tööline edu, saavutada kas siis vaimne edukus, saavutada sõltumatus, enesekindlus, julgus, pealehakkamine, julgus liikuda selle suunas, mida te tegelikult päriselt tahate. Sauade kuninganna energia on väga dünaamiline ja ta on väga intuitiivne ja ta on väga enesekindel, julge, seksuaalne, ennast väljendav, julgelt väljendav ja ta teab, mida ta tahab. Ja ta on väga sõltumatu ja julge, jah. Ja ilmselt te teete siin selles suhtes mingit, te nagu pingutate selle müntide 8-ga, ma näen siin nagu justkui pingutust või rasket töö tegemist, et te nagu, see ei ole nagu niisama lihtsalt, et ma teen. Ja ma pühendun sellele. Siin on seda pühendumise energiat, aga siin on ka nagu natuke seda raskust ka juures, eks ju. Et te pingutate ikkagist selle suunas, et jõuda sellele tulemusele lähemale või eesmärgile või sellele enesekindlusele või sellele sõltumatusele, kuhu te pürgite nii-öelda. Et seda te teete läbi siis oma enesekontrolli või siis enese emotsioonidega majandamise või siis vabastamise. Et te püüate teha seda kõike pehmel viisil, ilma jõudu kasutamata, ütleme siis niimoodi. Aga osad kindlasti ka püüavad siin väga tugevalt ja liikuda selle suunas. Ja see võib olla ükstapuha, mis suunas, eks ju, kus sa siis, kas mingisugused töölised eesmärgid, kas mingisugused vaimsed eesmärgid, tervisega seoses eesmärgid, armastussuhtega eesmärgid, mis iganes eesmärgid te olete endale soovinud või loonud või te teate, kuhu suunas te nagu liikuda tahate, et selle nimel te teete nagu püsivalt tööd. Ja läbi siis enda, kas siis emotsioonide vabastamise või emotsioonide kontrollimise, enese nagu sisemiste nagu selle sisemise instinktide kontrollimise või enese sisemaailma kontrollimise, püüdlete te siis nende eesmärkide suunas liikuda. Ilmselt te ikkagist tajute või tunnete, püüate nagu tajuda ja tunda seda intuitsiooni ka või seda nagu kuidagi intuitsioonist lähtuvalt, et kuidas edasi liikuda või kuidas selle tulemuseni jõuda. Et jah, et oleneb, mille kallal siis te parasjagu seda nagu tööd teete, kas siis enda rahalise sõltumatuse suunas, sest Sauade kuninganna on sõltumatu ja selline ka väga iseseisev ja teadlik enda nii-öelda väärtustest, enda soovidest, oma jõust, oma sensuaalsusest, oma seksuaalsusest, kõigest sellest, ta on vägagi teadlik. Ja ka töö suhtes või jah, töö või siis endaga tegelemise suhtes või mis eesmärgid teil parasjagu siis on, millise edu suunas te liigute, et kas see on tööalane, suhtealane, enesearengut ilmselt tegelikult ei ole olemas, et sul ei ole tegelikult kuskil areneda, sul on teis on kõik juba olemas, aga lihtsalt illusioonid ja emotsioonid ja need laengud lihtsalt varjutavad meie tõelist puhast olemust. Et eneseareng tegelikult on ka illusioon, kui niimoodi sügavamalt nagu vaadata seda olukorda. Ja tegelikult meis on tegelikult päriselt kõik olemas ja isegi te ei pea mind uskuma, aga need inimesed, kes on juba jõudnud selleni, et kuidas nagu reaalselt puhastada oma emotsioonid ja vabastada need, nad teavad seda, mida ma räägin. Ja nad saavad seda ise tundma, mida ma siin tegelikult räägin ja edastan. Et see on vabadus,
see on vabadusel poole liikumine. Ja siin jah, tõesti, et et teil on nagu mingisugused eesmärgid, mis iganes poole te siis püüdlete, seda te teete väga ambitsioonikalt ja enesekindlalt ja te püüdlete selle edu suunas. Osadel kindlasti võib-olla suhtega seoses, osadel kindlasti võib-olla tööalaselt, osadel mingisuguse arenguga seoses ja nii edasi. Et siis tunnete ja teate täpselt, millest ma räägin teie elu valdkonnas, mis parasjagu toimub. Aga siin on seda väga tugevat enesekindlust ja julgust, optimistlikkust ja te nagu väga rõhutate nagu detailidele või siis nagu väga-väga detailselt püüate enda jaoks asjad selgeks teha, pühendute, keskendute, et saavutada siis see tulemus, kuhu te pürgite. Ja teil on see jõud ja tugevus ja tahtmine ja tahe nii tohutu, et see on midagi, mille üle rõõmustada. Nii, vaatame veel siit teie praegused energiad. Siin võib esile kerkida selline lapselikkus või lapsevari. Olge tähelepanulik enda suhtes, et selline valelik ja salakaval. Ja see energia ei pruugi olla ka isegi nagu, ta on nagu väljendub ikkagist ka teiste suhtes. Ehk siis valelik ja salakaval, aga see võib ise enda suhtes ka olla, et see lapsevari on väga valelik ja salakaval, ta suudab ise ennast ka nagu ümber sõrme keerata ja endale rääkida igasugu imelugusid, et miks te ei peaks nagu sellega tegelema või miks te olete juba selles kohas, et siin võib olla oht see, et te lähete nagu, tõusete liiga ära. Et pange tähele, et kus te olete, kui inimesed on rääkinud ka sellest, et nad jõuavad teatud tasandile, enese arengu tasandile, siis nad võivad hakata vaatama teisi inimesi väga sellise nagu üleoleva pilguga, aga see üleolevus on nii peenelt ära peidetud, et ei saa ise ka sellest aru. Seda olen ma ise ka tundnud ja kogenud, eks ju. Aga siis nagu kogu aeg teadvustada, et ka teie ise olete võib-olla sellel tasandil olnud. Ja et mitte ükski inimene tegelikult inimolevus, inimvaim, inimhing ei ole tegelikult vale kuidagimoodi või rumal kuidagimoodi, vaid ühiskond ja keskkond, kus ta on nagu sirgunud, see on nagu vorminud ta selliseks. Ja selles ei ole ju tegelikult inimene ise kuidagi mitte mingil moel süüdi või vale või väärtusetu. Lihtsalt tema võib-olla sellel inimesel on rohkem kihte või sügavamad haavad nii-öelda, mida ta on nagu siis laengute ja emotsioonide näol endasse surunud või kinni matnud ja ei oska ka nendega kuidagi mingil viisil nagu ümber käia. Et selles suhtes olge tähelepanelik ja ka selles suhtes, et kuidas te iseendaga nagu suhtlete ja kuidas te peidate enda eest asju. Ja selline lapsevari on ka selline tihtipeale, ta on selline suur unistaja, kellel pole väge oma unistusi ellu viia ja tal on probleemid justkui oma identiteedi, autoriteedi ja oma väega ühenduse saamisega. Et ta hoolib tihtipeale sellest, mis on õiglane ja kardab nagu selliseid tagajärgi ja ka karistust. Et kus te olete sellises lekkes.
väelekkes. Sest laps on väga riukalik vari et me ei pruugi näha jah neid salakavalaid, valelikke ja manipuleerivaid kohti meis endis, kus me manipuleerime ja valetame iseendale. Valetame iseendale ja ka võib-olla teistele kuidagi mingil viisil, et saada siis oma tahtmisi. Et see võib väga peenel kujul olla, et pange siis tähele, kus te sellist energiat nagu justkui endas nagu kannate. Olge tähelepanelik, aga ärge tehke sellega endale liiga, pange lihtsalt tähele ja võtke omaks. Sest tihtipeale, mida me ei tahagi enda puhul teha, on see omaks võtta neid teatud asju, mis ei ole nagu kõige ilusamad meis. Aga meis kõigis on need emotsioonid, need tunded, need varjud, mida me ei taha aktsepteerida ega näha endas. Nii. Selleks, et tegu tooks tulemust, tuleb sul teha see väes olles, mitte varjus olles. Et jah, et siin võib olla seda varjus olemist, et te võite laskuda varju. Aga selleks, et tegu tooks nagu kindla peale tulemust ja positiivset tulemust, mida tegelikult inimene tahab tunda, mis on ka tegelikult klammerdus positiivsete asjade külge. Sellega on selle lugu, et tegelikult ei ole ju positiivseid ja negatiivseid, kõik on ainult kogemus ja hinnangute värk, eks ju, et selle hinnangu, mis sa annad sellele, see nii sa seda tajud ja tunnetad ja koged, aga seda saab kõike nagu siis ümber muuta, kui me tegeleme iseendaga täpselt sellisel viisil, nagu siin on väljendunud, et me pühendume, me teeme selle nimel tööd, me püsime sellel teekonnal ja et jõuda oma siis sellisesse väkke ja sellisesse kirge ja selle tulemusena, mida me siis tegelikult elud soovime. Aga see ei tohi nagu ka jällegi omakorda klammerduda selle külge, et see tulemus peaks tingimata selline olema, et vaid kogema ja nautima ka seda teekonda selle osas ja me ei ole täiuslikud ja sellel teekonnal me ei saa täiuslikkusesse jõuda, seepärast et kogu aeg on muutused, kogu aeg tulevad emotsioonid, kogu aeg me peame tegelema justkui alguses sellega, hiljem see võib nii automaatseks muutuda, sest tegelikult see on üks osa meist, näiteks emotsioonide vabastamine, et see käib automaatselt nagu justkui. Nagu see, kui käikude vahetamine autol. et kes on juba selgeks õppinud või siis jalgrattaga sõitmine. Et jaa, et lihtsalt tuleb nagu tähele panna oma ja näha oma neid varjukülgi, et mitte neid alla tagasi suruda, vaid nendega ka tööd teha ja tunnistada neid endale, seepärast et tihtipeale me ei taha neid just nimelt tunnistada, neid kõige halvemaid ja koledamaid külgi endas, aga seda tulekski teha just. Et lapse vari on selline vaimutapja, jah. Et ta on ka selline tuleelement. Ja siit võibki natukene välja tulla seda, et pange tähele, kus te nagu muutute üleolevaks ja arvate, et te olete kõike teate ja kõik teised on nagu valed, et see võib kerkida esile. Ja kui te vaatate, loete neid kirju või vaatate neid inimesi või vaatate neid kommentaare või vaatate neid videosid, siis sa tunned kerget üleolevustunnet võib-olla isegi, sest et kui rumal saab teine inimene olla, mis sa ajad rumalat juttu, aga tegelikult on kõik ühel või kõik on täpselt seal, kus nad on oma arengufaasis, eks ju, ja teie olite võib-olla ka kunagi seal,
et mina nagu tihtipeale nagu, kui ma nagu elasin seda nagu ka mingil määral läbi ja võib-olla tuleb praegu seda varju esile, lapsevarju mul, kus ta on nagu ära peidetud väga peenel moel ja üleolev teiste üle, nagu teiste suhtes nagu üleolevust tahab tuua või toimub see nagu selline varju esile kerkimine, siis ikka jah, tihtipeale ma ikkagist sa ei pruugi seda varju nagu koha kinni saada, aga vaadeldes seda, siis sa nagu märkad ikkagist, et oota, siin ma tunnen küll üleolevust, mis lolli juttu ta räägib, et see ei vasta ju tõele. Aga tegelikult sa olid ise võib-olla täpselt samas kohas kunagi mingi 10 aastat tagasi või 5 aastat tagasi, et sa ei ole nagu mitte kuidagi moel kellestki parem ega ka halvem. Et me oleme tegelikult vaimu tasandil kõik ju üks. Lihtsalt see keskkond, kus me oleme kasvanud ja need programmid ja see ühiskond, kuidas see on nagu meid vorminud siin maailmas ja kuidas see ego on hakanud meile tekitama seda illusiooni ja kõike seda. See on kõigile erinev ja kõik jah, on siin nagu justkui erineval tasandil ja arengufaasis, et pole olemas valet ega õiget selles suhtes ja me ei saa olla kunagi kellegist parem ega halvem, vaid me lihtsalt oleme üks olemises tegelikult ju kõik. Sest tegelikult kõik on üks. Lihtsalt see identiteet, ego loorid, ego illusioonid, mis on loodud siis. Aga vaimu tasandil me oleme kõik üks siis jah, tõesti. Aga see on juba sügavam ka teema. Aga teadvustage jah, et kus te olete siin lapse varjus ja läbi selle varju nagu te ei suuda luua siis seda tulemuslikku tulemust, mille poole te püüdlete. Vaid see, mida te soovite luua või kuhu poole te püüdlete, tuleb teha see väes olles. Ja ühest küljest sauade kuninganna ongi väga väekas ja intuitiivne, ta kuulab seda intuitsiooni ja ta pühendub oma eesmärkidele ja ta ei lase nagu kõigutada ennast, aga seal võib seda varjukest ka tulla väga peenel kujul. Nii et ta isegi vahest aru ei saa. Võib-olla siis hiljem märkate, et seal ma oleks pidanud, seal ma mõtlesin niimoodi. Ahah, okei, selge. Või siis märkate kohe koha peal olles, et millele ma keskendun praegu, eks ju. Et siis te saate märgata ja nii kui te märkate, siis te juba muudate seda situatsiooni olukorda. Nii, aga võtan teile siis ka selles sõnumi siit, millele te võiksite siis sellel teekonnal tähelepanu pöörata või mida siis endas kanda või kehas seedida. On siis selline ükselduse kaart. Ja see kaart nagu edastab teile sellise sõnumi, et see saar või üksildus, saare tarkus justkui, et see saar on nagu justkui maapealne varjupaik, mida ümbritseb siis vesi. Ja mõned saared on rohelised ja elurikkad, teised väiksed ja viljatud. Nad võivad tekkida erosiooni või vulkaanilise aktiivsuse tagajärjel, kuid kõigil neil on üks ühine joon ehk siis eraldatus. Ja väga paljudes kultuurides on saartel müstiline tähendus, ehk siis neid on peetud jumalate puhkepaikadeks ja kasutatud
pühadel eesmärkidel ja saar sümboliseerib üksildust, sisemist süvenemist ja enese leidmist. Ja võib-olla siin ongi nagu see oluline sõnum teile praegusel momendil, et võta aega üksi olemiseks, kuula oma enda sisemist tarkust selle asemel, et toetuda teiste arvamustele. Astu välja nii-öelda sellest rahva hulgast ja luba endal olla omaette. Ja see hetk viitab enesekindlusele, iseseisvusele ja loovusele. Kui töötad millegi kallal, usalda oma instinkte ehk siis intuitsiooni ja lase inspiratsioonil vabalt voolata. Kui oled suhtes, mis ei vii sind edasi, võib see olla märk, et on aeg astuda samm tagasi ja hinnata oma elu uue pilguga. Ja üksilduses sa õitsed. See on sinu turvaline paik, koht sisemiseks kasvuks ja selliseks transformatsiooniks, et võta see aeg, et uuesti ühenduda iseendaga. Just siin oma sisemises rahus sünnib uus ja tugevam sina või siis sa liigud selle tugevama ja oma tõelise mina suunas. Sest tegelikult ei sünni mitte midagi ja me ei loo mitte midagi ja me ei muutu mitte kuidagi, vaid me raputame maha kõik need emotsionaalsed laengud ja kihid, mis on meid matnud enda alla või siis meie puhta olemuse puhas olemus on maetud nende kihtide alla, nende emotsionaalsete laengute, hirmude, häbi, süütunnete ja nende kõige alla. Ja kogu aeg, kui me nagu kiht-kihilt koorime endalt pealt neid emotsioone ja laenguid maha, siis me jõuame samm-sammult oma puhta olemusele lähemale ja me hakkame seda tundma ja kogema ja tajuma kehalisel tasandil. Et kui algselt nagu teile nagu jõuab kohale võib-olla läbi mentaalsuse, mõistuse, siis läbi füüsiliste tegevuste ehk siis füüsilise keha vabastamise hakkate te kogema ja tajuma seda ka kehaliselt. Ja siis läheb just põnevamaks. Ja siis te tunnete seda vabadust, tõelist vabadust. Ja seal võib hakata see nagu pendeldama ego ja tõelise mina vahet, see olukord. Aga mida järjepidev te olete ja mida töökam te olete ja kindlam ja julgemalt astute selle suunas, siis te tunnete seda vabadust aina enam ja enam ja enam ja enam. Et see on see armastus, vabadus, mis kõik on tegelikult meie sees olemas. Aga ego on loonud illusiooni, et me peame väljast midagi otsima. Väljast me ei saa mitte kunagi seda vabadust, turvalisust, armastust. See on kõik meie sees olemas ja kui see nagu välja meist tuleb, siis me hakkame seda teistega jagama ja see on kõik nagu väga ilus ja seda ei saa nagu suurt sõnadesse panna, seda saab tunnetada ja tajuda ise, kui te jõuate sellesse faasi või kui te toimub selliseid nihkeid või ka sinna äkilisi kukkumisi, siis te jälle tulete tagasi siia illusiooni ja siis et see toimub jah sellisel viisil. Te ei suuda seda võib-olla seda hoomata sellisel viisil, kui ma seda edastan nagu sõnadega. Aga seda saab siis kõike kogeda ja tajuda ise omal nahal, oma kehas, kui te hakkate päriselt selle suunas liikuma. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast, loodetavasti oli sellest abi. Suur rõõm on teile neid ladumisi teha, seepärast et see on nii äge, see energia siin kõik on nii äge ja see
see, see on väga nauditav ja seda informatsiooni jagades teiega, teades, et ma ei taha siin kedagi päästa, aga see informatsioon, sest et siis ma loon kohe ohvri kolmnurga, et ehk siis mina olen päästja ja see vaataja või sina või keegi teine on see ohver. Tegelikult me oleme kõik ühel tasandil, meil on kõik kättesaadav see informatsioon, kõigil kättesaadav see informatsioon ja seda kõike kogeda ise. Aga me oleme erinevates arengufaasides, nii nagu ma ütlesin juba, ja mõned lihtsalt ei tahagi seda. Seega ma olen väga, mul on väga hea meel selle üle, kui keegi tunneb ära, et just tema jaoks see on. Ja läbi nende teadmiste omandamise ta jõuab sellesse punkti, kuhu ta nagu kogu aeg on püüelnud. Ja tegelikult me kõik inimestena tegelikkuses püüdleme alati vabaduse ja armastuse suunas, iseenesele teadvustamata isegi. Ja nii on, ja see pakub palju rõõmu ja sellist väga mitte nüüd üleolevat tunnet ega mis siit nagu natuke välja tuleb ja mida olen ma ise ka kogenud muidugi loomulikult ja võib veel tulla, sest ega mina ei ole ka jõudnud sinna lõpp-punkti, mida ei ole tegelikult reaalsuses ka olemas. Vaid areng toimub kogu aeg. Läbi teadvuse me kogeme kogu aeg, läbi teadvuse me loome kogu aeg ja see on nagu vägev teekond, ütlen ausalt. Ja teiega seda siin kõike jagades see ei peagi kõigile sobima, aga need, kes tunnevad ära. Et see on nagu justkui talle, siis see ongi teile. See ongi teile mõeldud. Nii on. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!